no get where e dey. Dey tell me people can continue the energy outside. Quarrel like say quarrel dey your body to quarrel. You dey call, you wan take learn quarrel. Shey nonsense. You say, okay, why na now wey I cook food wey we wan chop, the thing come out? You no see me since morning, or you no hear me yesterday wey I make the statement? My people, no be small thing this afternoon because Phyna and Chomzy, they chose to give us little gbas gbos this afternoon about food though. But according to Chomzy, she no dey talk anything wey concern food. But later, later, everything come relate back to food. No be small thing. According to Phyna, she explained wetin happen. She talk say she was not in the mood to cook for the 16 housemates. Rather, she cooked little food that can go round for only four persons. Na im Chomzy come dey misyan, according to Phyna. But now Chomzy come start the talk because she come dey talk say why Phyna go carry things wey they supposed to eat together and all that. But she come talk say Phyna come drop one particular statement, and Phyna come approach to her, come dey ask her, make you talk the statement wey you think say I said yesterday. Let me clear you the situation why I said such thing. But she couldn't even say it. She was busy saying, oh, Phyna, when you finish ranting like a mad woman, when you are calm, then I will now tell you what I want to tell you. Now, HOH wey be Hemis come address the housemates about their dirtiness, about how they will cook and they will dump the utensils inside the kitchen, that they should try to do some certain things in a very good way so that they can actually be in a very good condition. He come also address them say anything wey una dey do for this house, make una dey do am very fine. After he come talk finish o, because they are going to prepare for their wager task so that food cannot be a problem again inside the house. Na im Phyna come raise her hand up, come say she wan say something. This thing wey cause problem this afternoon between she and Chomzy, na food come cause am. And the reason be say she no cook generally for everybody to eat. She just cooked only small. And right now, the food wey come cause the problem na her breakfast. And she come say that other housemates, some of them don eat in the morning, but right now she has not eaten anything apart from the one that caused the problem between Chomzy and herself. Na she come talk say, abeg o, if she did not go round to ask the housemates wetin they go cook, at least let one person walk up to her and tell her, okay, Phyna, come cook this one, e go better for everybody. Not when she will do the one that she will eat, it will now start causing problem and they will be taking her cooking wey she dey do for the house as if say she carry something for mind come dey do am. My people, no be small thing, because that thing come pain Phyna so well, and she said her mind. Phyna also said that whenever she's cooking, in fact, she no need any help. She no need any help. But one thing that will pain her is when she will finish cooking, that someone will now start saying something that is bad. Or maybe if she did not go round to ask people because she did not come to Big Brother's house for someone else to be sending her on an errand. She come here for the money. My people, no be small thing, but I love the fact that Hemis tried as much as he can to coordinate the whole thing so that it did not escalate, because the issue be say na food cause the problem. If they try to put so much effort in winning this week's wager, e go better for them because food no go be problem. Because according to Hemis also, he come talk say last week everybody dey come dey talk say, ah, they don eat belleful. But this week wey they did not win any wager, na food come dey cause problem. He come tell them say make them put so much effort for this week. Everybody must participate in the things wey they go do just for them to win the wager this week. My people, no be small thing, because the matter between Chomzy and Phyna, the way the thing come dey go, I don't know how this thing go end. Even Chomzy come talk say, Phyna, you come dey do like this o. Abeg, make you remember say if we go out tomorrow, someone might need the other person's help. And e come be like say na food be the major problem. Na food dey cause this wahala. Na food dey cause this gbas gbos. Abeg o, wetin you fit talk about this matter o? Make you just drop your own opinion as a comment down in the comment section. My name na Gist Monger, the latest aproko giver, the latest aproko presenter. If I no give una, una no fit take. I beg you, make you help me share this video, recommend this YouTube channel to your friends and loved ones. Tell your friends say na here e dey happen, because we dey give better ogbonge gist. Till I come una way again next time, make una take care and bye bye.